Үтүө киһиннэн күндү көрөөччү Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар хас сэридэ ахсын киэһэ сэттэ аҥаар чаастан сайылык биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Дорооболоруҥ доҕоттор, дьоллоох Дьокуускай куорат уонна киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо күөх экран нөҥүө тоҕуоруспут көрөөччүлэрбит. Чаһыыбытыгар киэһэ 7 чааһа 30 мүнүүтэ ааста. Бу кэмҥэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар хас сэридэ ахсын Сайылык диэн биэрии сайыҥҥы эфирбитигэр саҕаланар. Бу манна биһиги бааһынай хаһаайыстыбалары сырдатыахпыт, сыаһалары, сүөһүлэри, сылгылары, ынахтары, кууруссалары, сибииннэлэри уонна даҕаны барытын иһиттэн-таһыттан хас сэридэ ахсын киэһэ сэттэ аҥаар чаастан. Оттон бүгүн биһиги Табаҕаҕа үктэнэн турабыт. Ол курдук бүгүҥҥү кэлбит бааһынай хаһаайыстыба Дьокуускай куорат биир саамай улаханнарыттан биирдэстэрэ буолар. Онуоха мин аттыбар бу хаһаайына Наталья Егоровна Дмитриева бар. Наталья Егоровна үтүө киһэннэн. Үтүө киһэннэн. Дьэ, уонаттан бу үлэ-хамнас хайдах баран иһэрий бааһынай хаһаайыстыбаҥ туһунан сырдатыахха. Биһиги бааһынай хаһаайыстыбабыт утумнааһын диэн буолар. Мин ийэм буоллаана Кириллина Ульяна Гаврильевна диэн этэ. Кини 96 сыллаахтан хаҕалаан үлэлээбитэ. Биэс ийэ хибинньэттэн хаҕалаан. Ол хаҕана президент Николаев этэ. Ол кини программатыгар киирэн биэс сибинньэни ылан онтон хаҕалаан үлэлээбитэ. Уонна хибинньэлэрин 500 төбөҕө тиэрдэ сылдьыбыта. Ол тухары кини үлэлиирин тухары түһээһин да баар этэ, иккитэ улаханнык баһаардаммыта. Баһаарданан баран икки эрэ иһибинньэ тутан хаалбыта уонна барыта умайан хаалбыттара, онтон биир санаатын түһэрбэккэ үлэлии сылдьыбыта. Үлэлээн төбөтүн эмиэ сүүс төбөҕө дылы тиэрдибитэ. Онтон ити үлэлии сылдьан буллаҕына эмискэ баайы ыалдьан ыалдьан күн сириттэн баран хаалар. Ол кэнниттэн мин кини хаһаайыстыбаны сразу ыламмын үлэлэһэн барбытым. Бэйэм буоллаҕына ветеринарный врач идэлээхпин. Ол иһин кылга сыһыаннаахпын. Аха, ол иһин били туох чугас буоламмын сразу маамам хаһаайыстыбатын ыламмын үлэлээн барбытым. Мин ийэм буоллаҕына 15 сыллаахха грант ылбыта. Министерство сельского хозяйства грант биэрбитэ. Ол гранынан үс мөлүйүөн этэ. Ол гранынан бу арочное сооружение хотон туттубута. Уонна өлүөн иннигэр дылы хатаан били үбэ хаччыта тиийбэт буолан киллэрбэккэ тоннук барбыта. Онтон кини өлбүтүн кэннэ управление сельского хозяйства поддержкалаан Марат Юрьевич миэхэ кэлэн хаһаайыстыбабын көрөн поддержкалаан бу хотоҥҥо мин киирбитим. Ити хүрбэкки сыллаахтан ол киирэммин бу үлэбин үлэлии сылдьабын. Күн бүгүҥҥэ ылыта уонна даже да үлэлиир санаа баар булла хайдар кэҥэтинэр игин былаан иин бөҕөтө. Атын чахчы даҕаны өссө даҕаны хас даҕаны сыллар устата үлэлии туруоҥ дии уонна бу эттибит те хотонуҥ Түрбэкки сыллаахха диэтиҥ дии. Икки сыллаахтан бу хотоҥҥо киирэн үлэлээбитим. Хобу манна миэхэ ыанньыктар бааллар. Ыанньык сүөһүлэрим тураллар. Антах буоллаҕына хибинньэлэрим тураллар. Бу билигин манна ровно биһи киһээҥи туохпут ыаммыт буола турар. Мин буоллаҕына түөрт үлэһиттээх, биэс үлэһиттээхпин. Икки киһи буоллаҕына миэхэ ынахха үлэлииллэр, икки киһи буоллаҕына сибинньэҕэ үлэлииллэр уонна биир үлэһитим буоллаҕына үүппүн таһар уонна сибинньэлэрбэр аспын аҕалар. Оччотугар билигин бу хотоммутун киирэн көрүөххэйиҥ доҕоттор. Уонна дьэ бу курдук кэрэ көстүүлээх, мыраан көстүүлээх, айылҕалаах сиргэ үлэлиир даҕаны астык бэрт бөҕө буоллаҕа дии. Уонна оттон бу көрөрбүт курдук күндү доҕоттор, киэһээҥҥи ыаһын буола турар. Бу туһунан кылгастык. Так, бу биһи ынахтарбыт манна киирэн ыаналлар. Бу мин үлэһитим Амосов Биттер диэн. Бу биһи валлай үүппүтүн туттарабыт, ол иһин туох биһиэхэ илииннэн ыаһын көҥүллэммэт. Биһи гормолзаводка үүппүтүн туттарабыт, ол иһин бу туох турецкай дайыылканнан биһи сүөһүлэрбитин ыыбыт. Биктер ди. Дьэрэ күндү доҕоттор, бу билигин киэһээҥҥи ыаһыҥҥа Биктер аппаратынан ыы олорорун көрөбүт. Күндү доҕоттор, дьэрэ Биктер, үлэ-хамнас хайдаҕый? Үчүгэй. Этэҥҥэ. Киэһээҥи ынах ыаһаһына хайдах бар иһэрий? Үчүгэй этэҥҥэ. Ото иһин барарын курдук бара бу. Киэһэлик өтө үүттэнэн кэлэллэр. Мэктиэн аба астаах дьон. Ото бу манна эһиги хас күн үллигит да? Атым үллээбитим үс сыл буолла гынан баран сайынын кэлэммин бу үллээбитим билин биир ыйа. Уонна кыһынын атын сиргэ дьааттыбын, тоһороҕор кэтэбин. Бэйэм уу сылдын таһдьабы. Оттон бу билигин этибит хаһайсыларга үүт туттарааччылар хайаан даҕаны аппаратынан туттарыахтаахтар дии. Аппаратынан ыыллар, илиилэринэн ыыллара бобуллар диэн. Онотон биллэн турар бу эһиги хаһайсыбаҕыт үүккүтүн туттараҕыт дии. Аха, ол үүккүтүн туттараҕыт, онотон бу ыаһыҥҥа манна биһиэхэ үлэлии аҕай сылдьаллар. Дьэ билигин Айсен Айсены кытары кэпсэтиэххэ. Айсен Юрий. Аха. Дьэ Юрий, бу манна хаһааҥҥыттан үллигиний? О, баты тоттор. Хайдаҕый дьэ үлэ хамнас? Үчүгэй, нормально. Ылгылары бу ынахтары көрөргө уопсайынан туох нааданый? Хайдах хайдах көрөҕүтүй истэҕитий бу ынахтары манна? Манна да. Көрөс түттэн аалыга булда дьаам. Аалыга. Как? Дьэ, онутун биллэн турар бу манна хотоҥҥо ыы эрэ киллэрэ буоллаххытый сайын кэмҥэ? Бүтэр киллэрэр. Сөп. Дьэр доҕоттор, бу курдук киэһээҥҥи ыаһын, киэһээҥҥи үлэ-хамнас хотоҥҥо ыытыллаҕай турар. Оттон бэлиэтээн эттэххэ, манна хотоммутугар төһө элбэх ынахтаахпытый, төбөлөөхпүтүй? Билин хубу манна хүрбэ Хүрбэ ынах ыанар. Хэп атак буолла, кыстыкка буоллаҕына биһи манна оттут 30 сүөһүнү киллэрэбит. Ынахтары кытта ньирэйдэри. Онтон борооскуларбытын буоллаҕына атын хотоҥҥо киллэрэбит. Атын бу манна эттибит бу хотоммутун көрөрбүт курдук манна систиэрнэ турар дии. Ынахтарбыт уулуллар, оттон хайын кэмҥэ биллэн турар эһиги кинилэри көҥүлгэ ыытаҕыт, олбуоргутуттан таһаараҕыт. Биллэн турар, хаамый дьэ уулатар, аһатар кэмҥит кыһын бөҕө буоллаҕа дии. Ол туһунан кэпсиэххэ. Кыһын буоллаҕына мин биэһэн үс төбөҕө 110 тонна от барар миигиттэн. Уонна буоллаҕына уубут буоллаҕына кыһын биһи сүөһүлэрбитин иин таһырдьа таһаарбаппыт. Потому что буоллаҕына сүөһү тоҥор. Сөп. Ол иһин мин ветеринар киһи быһыытынан итини олох утарабын. Мин буоллаҕына ууну привозной уу миэнэ. Ото бу емкоһым 5 кубтаах. Ону 5 кубтаах 5 кубтаах емкоска төһө элбэх дьэ төһө өр сылдьарый? Төһө өр тулуйарый диэххэ? Нэдиэлэҕэ миэхэ 10 куб барар. Потому что ынах син биир элбэх ууну иһэр буоллаҕа дии. Уонна ынах төһөннөн элбэх ууну иһэр, оччонон элбэх оту иһиир, оччоҕуна кини үчүгэйдик кыһыны туоруур, туруга үчүгэй буолар. Биһи кыһыҥҥы үлэбит диэн саамай ыарахан ынах туругу мин маннык туохтаахпын позитивтаахпын диэбит курдук ынах хайдах күһүн хотоҥҥо киирэр, Оннук же хас мин хотоммуттан ынах таххыахтаах, ынах ырыа суохтаах. Ынаҕы оннук оту үчүгэй отунан аһатан, элбэхтик уулатан уонна дополнительно кинилэргэ комбикорум, бурдук, оннук аһы обязательно аһатабыт. Уонна ветеринар, ветеринар киһи быһыытынан ынахтарбын для профилактики ыйга биирдэ-иккитэ обязательно витаминизация оҥоробун. Хайдах витаминизациялыгыный? Полунан. Билин буоллаҕына препарат барыта атыыланар. Сылын аайы туохтара уларыйан иһэр, үчүгэйтэн үчүгэй препарат кэлэн иһэр. Ону бараҥҥын ветаптекаттан атыылаһаҥҥын укуоллуугу, укуоллуубун, либо бириэмэм суох буоллаҕына ветеринардарбын ыҥырабын. Дьэ оннотун бу үүппүтүн ынахтары харсыарда ыыгыт уонна бу киэһэ түтүөр ыыгыт. Ыыбыт, аха, уонна хассыарда эрдэ ыыбыт. Бу 2026 сыл бастакы аҥара түмүктэннэ уонна бу сылбыт маҥнайгы аҥарыгар төһө үүтү ыллыгытый? Так, мин боллаана сыл билин бүгүҥҥү туругунан миэнэ 19 тоннаны туттардыбыт. Ол 19 тоннаттан соответственно ньирэйдэрбитигэр барар уонна поросеноктарга биэрэбит. Дьэ, оннотон бу ынахтарбыт. сүөһүлэрбит ааттаахтар дуоттан? Ааттаахтар, бары ааттаахтар. Ньирэйдэр иин чисто бары ааттаахтар. Бу, например, бу ынах турар, һэ? Бу ынаҕым мин кини наһаа хайыыбын. Хаамай миигин саҕа ынах бэлэхтээбитэ, һэ? Ол кини бу Кини буоллаҕына уон саастаах, аата буоллаҕына Нюша диэн. Нюша диэн. Нюша. Ааха, уон саастаах. Хаамай мантыкайым таптыыр ынаҕым. Бу турар. Аха. Дьэ, бу Нюта. Нюша диэтибит. Нюша, аха, Нюша ынахпыт Аһыы-аһыы дьэ бу киэһээҥҥи ыаҥҥа кэлэн турар уонуттан бу уон хаастаах ынах биллэн турар эһиэхэ элбэхтэ элбэх аһы-үөлү аҕаллаҕа төрөөтөҕө да буоллаҕа дии. Төрөөн бөҕө буллаҕа дии. Оттон ынах-ынах бары тус-туһунан майгылаахтар. Ону уопсайынан Эн мээнэ кыылы ыллын, көрөбүн, киниттэн бачча үүт ылабын диэн буолбатах. Ис-искиттэн кыылы таптаан көрдөххүнэ, кинилэр эйиэхэ отдача биэрэллэр. Отдача биэрэллэр диэн оттон киһи барыыһа буолар буоллаҕа дии. Онон бу тыа хаһаайыстыбатынан занимайся гыныан баҕарар эдэр ыччаттарга этиэм этэ эһи ынах сүөһү, сибинньэ көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, именно кыылы кытта истинник сыһыаннаһан, кинини таптаан, имэрийэн, томоруйан сырыттаххытына, эһи отдача ылыаххыт киниттэн. Диэн мин оннук диэн сүбэ биэриэм этэ. Чахчы даҕаны оннук буоллаҕа дии. Эбиһэт били үүт аҕалар, үүт аҕалар эрэ тэрил курдук сыһыаннаспакка тыыннаах харамайга тапталынан, истиҥ сыһыанынан суулуохтаах бөҕө буоллаҕыҥ дии. Нюта дьэ наһаа үчүгэй ынах дьэ бу хаһаайыстыбаҕа уон сыл устата туһалаан кэлэн бэл диэтэр кинини дьэ билигин саха телевидениетынан көрөөччүлэрбит күөх экран нөҥүө Саха сирин олохтоохторо көрөн олордохторо. Онон биллэн турар, хас биирдии хаһаайыстыбаҕа маннык туһалыыр ынахтар бааллар дии. Онон биллэн турар элбии тураллара. Сөп дьара оннотон бу биһиги болҕомтобутун уурар эбит буоллахпытына манна кэннибитигэр сис сиэрнэбит турар диэтибит уонна бу манна оҕус кыһыҥҥы кэмҥэ киирэн турар дии. Быт производитель турар. Төһө оҕустааххытый? Биир оҕустаахпын. Онтукайым буоллаҕына уже сааһа түөрдэ игин буолла буолуо. Хас хас күнү? Түөрт игин хаастаах. Аха. Михаил диэн ааттаах. Тоҕо Михаил диэни? Оттон бэйэтэ плюшевый мишка курдук ол иһин Михаил диэн ааттаабыппыт. Эй, дьэ наһаа үчүгэй. Чахчы оннук буоллаҕа дии. Сөп дьэрэ күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, биһиги Ньютону көрдүбүт, атын даҕаны ынахтар араас дьүһүннээх үүт аҕалар ынахтар буоллаҕа дии. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Убаастабыллаах көрөөччүлэр, угуйукка тохтобул кэнниттэн төнүннүбүт, санатабын эһиги сайылык сайыҥҥы биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги дьэ Наталья бас билэр хаһаайыстыбытыгар кэлэн турабыт. Көрүгү курдук биһиги кэннибитигэр аны ынахтары угуйукка тохтуохпут иннинэ сырдаппыт буоллахпытына билигин сибиинньэлэри кытары көрсөбүт диэн буоллаҕа дии дьэр Наталья бу сибиинньэлэриҥ туһунан. Бу биһиги сибинньэлэрбит манна бу летний загоммут. Бу манна ийэ сибинньэлэр бааллар уонна буоллаҕына хряк производитель бар. Хэп билигин буоллаҕына республика сибинньэ туга олох балаһыанньата уустук буолан турар, потому что сибинньэ олох суох. Хэп ону бу мин били уруккаттан били үлэлиир буоламмын сибинньэбин ыһыктыбаппын көрө сылдьабын. Ийэ сибинньэлэрбит бу манна били уопсай туохха хайын таһаарабыт, хорохтор хотоҥҥо ыһыталлар, после отъема уонна хорохтор оҕолоох ыһыталлар. Бу манна били хрягы кытта барыларын холбоон кэбиһэбит, онно кинилэр били хайыыллар, иитсиһэллэр. Хайыыллар диир? Иитсиһэллэр. Хэп, онтукаларын буоллааны где-то ноябрь игин уже туох опорос саҕаланар, ол ата төрөөһүн диэн. Онтукайдарын буолла хайын ээ хаас буоллаана февраль ыйтан хаҕалаан этэҥҥэ буоллаана атыыга таһартыыбын поросеноктарбын. Мииттэн буоллаана улуустар атыылаһаллар. Улуустар кинилэр үүттэрэ элбэх, абраттара элбэх буолан кинилэр хайыҥҥы кылгас кэмҥэ откормаҕа хэбинньэни наһаа иитэллэр. Ол иһин хэбинньэҕэ наһаа улахан спрос. Дьэ, онотон биллэн турар хибиинэлэри аһатарга элбэх ас наада бөҕө буоллаҕа дии. Сибинньэ хаамай дигинэ тыа хаһаайыстыбатыгар ыарахан туох сибинньэ буолар. Сибинньэ көрөөһүнэ буолар. Кини буолла, потому что кыһыннары, сайыннары туох күҥҥэ иккитэ аһатаҕын, уонна обязательно уулатаҕын. Ынахтары, допустим, эн, например, маайга кинилэри мэччитэ ыытар буоллаххына, кинилэр айахтарын бээлэрэ булуналлар. Хонууга от силэр уонна уулууллар буоллаа дии, биһиэхэ тот кэлэллэр. Биһи киһэ комбикорум эрэ кутан биэрэбит. Онтон сибинньэн буоллаа сайынын, кыһынын маннык кинини биһи улахан поголовьелары күҥҥэ иккитэ аһатан турабыт. Уонна бу, например, наһаа тииһэ, сибинньэ буоллаа билиҥҥи туга температурата 4 градус, онно гынан били наһаа тииргииллэр, ол итииргээн сыталлар, даже аһыахтарын баҕарбаттар. Ону обычно манна болуота оҥорор этибит. Ону былырыын наһаа болуота уу уу сүүрдэммит, били наһаа болуота буолан хаалбыта, ол иһин быйыл ити ууларын маннык кэмчилээн кутар буоллубут. Болуота буолан халааны били күһүн кууран биэрбэт, оччону били күһүн аха күһүн буоллаа били туохтара кууран биэрбэт, ол иһин быйыл ити ууларын арыйа аччаттым. Обязательно күҥҥэ иккитэ уулатаҕын. Ото биллэн турар бачча куйааска уулуулара хайыыр бөҕө буоллаҕа дии. Куйааһы били наһаа ыараханнык хайыыр переносит. Уонна уопсайынан хибинэ көрүүтэ ынырык уустук кыһыннары, хайыннары дибик курдук. Аты бу билэ мин өйдүүбүн кыра эрдэхпитинэ сибиинньэлэрбит хайдах эрэ кыракый оҕус буолааччылар. Диэттэн бу бөдөҥ олус бөдөҥ хибиинэлэр уонна муннулара даҕаны наһаа улахан дии оннуттан бу туох эрэ атын порода хибиинньэ быһылаахта туох Бу буоллаана мясо сальное диэн порода крупно-белое диэн хаамай үчүгэй кини кини үчүгэй хаттаххына конечно сыата ынырык элбэх үчүгэй онтон уонна этэ эмиэ элбэх буолар мясо сальное диэн порода Оттон бу сибиинньэлэр биллэн турар туох бөҕө буоллаҕа дии. Мясо сальное диэн порода диэтиҥ да оччоҕуна. Эмиэ кинилэр породаларынан арахсаллар. Беконная диэн баар, ардас мясная диэн баар, породалара арааһынай эмиэ. Уонна вьетнамская диэн баар, кыра хибиннэ арааһынай буолар. Ото көрүй бу эн бу үлэлиириҥ тухары ийэҕин кытары оттон үлэлииргит тухары бу хаһаайыстыба тухары бу мясо сальное эрэ диэн порода баар буолбатаҕа буолуо дии. Эрдэ атын породалар баар буолуохтара. Биһиэхэ ландрас баар этэ уонна вьетнамскай баар этэ. Ханныгын ордук хүбэлигини биһи көрөөччүлэрбитигэр иитэргэ? Мин, например, бу крупно-белая хүбэлиэм этэ. Потому что кини буоллаҕына көрүүтэ ото үчүгэй уонна түргэнник улаатар. Үчүгэйдик аһаттаххына, например, бу маайга апрель, март, ча март ыйга ыллахтарына, кини күһүн октябрь ыйга уже аҥардас этинэн 120 киилэ үктүүр. Түргэнник хайыыр эбит чахчы даҕаны. Хибинньэн ааттыын скороспелка буоллаҕа дии, кини түргэнник хайыр улаатар уонна хибинньэ ыһылга иккитэ төрүүр. Атын сибиинньэни уопсайынан били көрөр-истэр төһө элбэх болҕомтону эрэйэрий бу? Биллэн турартан били ынаҕы эмиэ элбэхтэ көрөҕүн дии. Ынаҕы кытта сылгыны кытта тэҥнээтэххэ хибинньэ хайдаҕый? Хибинньэ көрүүлээх. Хибинньэни буоллаҕына ити төрүө начиная опорос буола турдаҕына кини маныыгын 5 күн устата эмиэ көрөҕүн били оҕолорун тэпсэн кэбиһэллэр хайыыллар конечно хибинньэ көрүүлээх ынахтааҕар Дьэрэ уоннаттан бу биһиги көрөрбүт курдук туохпут бар дии аһатар сирбит бу бааннаҕа холобура бу бачча элбэх аһы хайаатыбыт бу киэһээҥҥи эрэ ас буолар да бу маны полностью биэрэллэр күҥҥэ иккитэ аһыыллар кинилэр хассыарда биир баанна киэһэ биир баанна бу маны хайдах бу манан күрдьэҕинэн ылан хайааҥҥа хайыгыт биэдэрэннэн да кутабыт күрдьэҕинэн да кутабыт Итиннэ кинилэр кормушкалаахтар, онно куталлар. Астара буоллаҕына, билиэн буолла зерно, ячмень биэрэн турабыт, хороҕор дробиканабыт, хороҕор вымачиваем. Уонна туох отход биһи ылабыт лааҕырдартан, детсадтартан хомуйан отход буккуйабыт. Ото биллэн турар ти туох бөҕө буоллаҕа дии. Сибиинньэҕэ элбэх үп эриллэр бөҕө буоллаҕа дии аска ону барытын бэйэҥ уйуналлар оҕондо сибиинньэни хатырга Миэхэ буоллаҕына хибинньэҕэ мин субсидия ылабын, һылаайы ылабын. Өссө маамам ылар этэ, ол, ол субсидияны билин мин һылаайы эмиэ ылан олоробун. Хибинньэ маточнай поголовьетыгар Сылга биирдэ субсидия биэрэр Министерство сельского хозяйства уонна Управление сельского хозяйства. Төһөнү субсидияны биэрэллэрий? Если иккиэннэрин ааҕан көрдөххүнэ, министерство иккиэн 600 тыһыынча, это на корма, уонна управление сельского хозяйства 200-тэн тахха тыһыынча биэрэр. Отон ол барыта 100% сумма буолбатах буоллаҕа дии сыллааҕы аһаатааһыны. Хибиннэ элбэх аһыыр буоллаҕа. Өнө холобура сылга барыгыный уопсайа? Чэ, примерно маннык ааҕынан көрбүтүм, үс аҥаар ии мөлүйүөн буолар. Үс аҥаар мөлүйүөн буолар. Ээ. Мөлүйүөн чэ, где-то оннук иһин биир таххар уулуу хаардыын. Ол субсидияң биллэн турар ити суумаҕа суолталаах көмө бөҕө буоллаҕа дии. Бөҕө буоллаҕа дии. Хайдах оннук инник хаччы хантан кэлиэ ким да биэрбэт. Уон да хоккуобай кэлбэт буоллаҕа дьэ хантан даҕаны. Ити улахан көмө. Көмө диэн мин интэн наһаа үөрэбин, иччи көмөлөһөн олороллоруттан. Уонна билин уопсайынан даҕаны көмөлөһөллөр бөҕө буолла Министерство сельского хозяйства, управление сельского хозяйства. Биһи, например, даже маннык эттэххинэ компьютеризация, например, мен хаһайствобар ыла иликпин. Ону билин отчуоппут барта электронно, ону эти управление сельского хозяйства специалистэрэ миэхэ наһаа көмөлөһөллөр. Отчуотум буолла да барта ыҥыран ылан көмөлөһөллөр миэхэ, конечно. Сөп. Дьэ оннотон бу хибиннэлэрбит хадара мына аска аһы хайыахпын баҕарабын. Бу били маннык ити комбикормуҥ баар уоннаттан те уһуйааннартан хайыбын диэтиҥ дии. Оны бу биэдэринэн лан кутаҕып быһылаахта маннык. Кутан көрөбүн да мин. Хэп. Бу манна микрофоммун баһал сотутуҥ эрэ. Аха уонна маннык ылан кутабын дии. Половинтия дыл ортотугар дылылаҕын. Аха. Уонна онно инне карита бар онно кутан кэһ. Манан кэлэҕин. Манан кэлэҕин да. Аха. Сөп уонна миигин ытырбаттар инди. Индинда. Сөп, дьэрэ кити доҕоттор. Вот инник кутан биэрэҕин. Хайын итиргээннэр даже маны күгүн хаабат буолаллар. Аха. Оли билин дьиинэн хөрүн түстэҕинэ, хөрүн түстэҕинэ биһи кинилэри аһатааччыбыт, бүгүн просто бу эрдэлээтибит. Дьэ, оннуттан бу күндү доҕоттор бу курдук хибинилэрбитин миннигэстик аһааҥ, эттиниҥ, уойуҥ диэн тураммыт үөрэн-көтөн туран ис сүрэхпититтэн томонук эмириэ-эмириэбит аһатабыт дии. Онутун уулара ханнаный? Ууларын була бу шланганнан бу манна бу емкостька кутабыт, уонна кини шланганнан манна кинилэргэ бүтэр. Сөп. Онтон бу уопсайынан били маннык көргө курдук бу хаһаайыстыбаҕар шлангалар бааллар, водопровод то диэн ыйытыахпын баҕарабын. Водопровод буолбатах, биһи таспытыгар иннэ күөл баар, ол күөлтэн биһи хайын булла мотопомпанан качайдаан ылабыт. Онтон кыһыҥҥы өттүбүт буоллаҕына уубут привозной буолар. Олус бэртээхэй эбитти. Оттон бу манна уопсайынан ол бу төһө элбэх сибиинньэ баарый бу манна? Ото уопсайынан миэхэ хаһаайыстыбабар билигин кыралыын улаханныын барыта биэһэн ээ сүүсчэкэ төбө бар. Биэһэнчэ ийэ иһибиннэ уонна оҕолор онтон дьиэнэн өссө да элбэх буолуо этилэр, ону мин оҕолору атыылаан олоробун буоллаа дии. Ол балтараа туоллулар даҕаны атыыга таххаллар. Атын ити күөлгэ күөлтэн хайаанларабын диэтин дии биллэн турар манна элбэх уу наада. Онуоха күөлгүт уолан хаалбат дуо диэн куттал үөскүүр. Оттон быйыл төрдүс сылбыт буолар, пока уола илик. Тиийэр биһиэхэ. Бэт. Сөп дьэ күндү доҕоттор, бу маннаттан сибиинньэҕэ эйиэхэ уопсайынан чоҕуна икки киһи үлэлии хамнаһыыллар дии. Да, икки киһи үлэлиир. Биир эр киһи манна таһырдьа, уутун иһин уулатарыгар туох буолла эр киһиэхэ ордук. Антах кыра иһибинньэлэргэ уонна ийэ иһибинньэлэргэ Туйаара диэн үлэһиттээхпин. Сөп. Дьэрэ уонуттан билигин биһиги сибиинньэлэри кытта үлэлиир киһибитин кытары кэпсэтиэххэ, бастан туран бэйэҕин билиһиннэр. Үтүөгэ иһиннэн мин Айсен Охлопков диэн буолабын. Дьэрэ Айсен, кэпсээ бу манна хаһааҥҥыттан үллигиний, хайдах үллигиний? Манна үлэлээбитим хаҥыл үлэһиппин. Үлэлээбитим үс ый буолла. Хайдах эбитий? Оттон пока нормально үчүгэй. Үлэлиибин, кыанабын. Ата бу опсынан сибиинэлэр төһө көрүүгэ сигэ наадыйалларый, эрэйэллэрий? Оттон иһин хасыар оттон биреметтен биреметтере хатан иһиэххэ наада чоҕуну барыта үчүгэй буолар. Так онуттан сибиинэлэр астара уулара буоллаҕа дии хаамый хүрүнэ. Туох бурдук уонна ити отход Коля диэн үлэһиттээхпит кырдьаҕас киһи. Ол отход аҕалар онно бурдугу кытта буккуйан ити отходу онон аһатабын. Отходтаргытын эттигит ти бу уһуйааннар уһуйааннарга буолбахха хайыҥҥа лааҕырдары кытары кэпсэтэн отходлан сибииннэлэри аһатарга сөбүлэҥ түһэрсэн, биллэн турар бу кинилэргэ олус улахан күүс-көмө буолара саарбаҕа суох. Дьэ бүгүҥҥү киэһэҕэ Наталья биһиэхэ хаһаайыстыбатыгар экскурсиялата сылдьар диэххэ наада. Олус элбэх дьэ бу курдук сибиинньэлэр бааллар, сылгылар бааллар. Ол курдук билигин аны билигин ньирэйдэр турар сирдэригэр кэллибит дии. Биһи бу летний загоҥҥа кэллибит. Манна ньирэйдэр тураллар, быйылгы ньирэйдэр. Уонна бу манна түөрт маатка турар ийэ иһибинньэ. Аха, ийэ иһибинньэлэр тураллар. Кинилэри буоллаҕына биһи барыларын хатаан холбообоппут, потому что иһибинньэлэр наһаа били хайылар охсуһаллар. Охсустахтарына бэйэ-бэйэлэрин өлөссүөхтэрин да сөп. Охсуһаллар да? Охсуһаллар. Тоҕо охсуһалларый? Били кинилэр биһи уйабыт, биһи территориябыт диэн туохтаахтар. Например, бу сибинньэлэр төрөөбүт сибинньэлэр буоллаа дии. Ону оҕолортон араардахпыт дии. Ону биһи кини, например, ыллыбыт даҕаны бу улахан завоҥҥа хатаан укпаппыт. Потому что буоллааны онно уктахпытына ити атын сибинньэлэр, ити турар сибинньэлэр кинини кырбаан онно же өлөрөн кээһиэхтэрин сөп. Уонна сибинньэ вообще наһаа кэбирэх, наһаа стресстанар, ону кыратык да кырбаатахтарына кини хүрээ хайа баран хаалар. Ээ, оннук аны кутталлаах да? Кутталлаах, аха. Ол иһин били маннык тус-туһунан кинилэри тутаҕын. Биһи, например, бу отъемнаан баран, бу ийэ иһибинньэлэри бу манна таһаартаабыппыт. Көрүй, онтон бу тоҕо маннык иккилии бу тапсар хибинэлэр диэн ыталлар да тугуй да? Кинилэр буоллаҕына бу хотон иһигэр били рядом клеткалардаахтар, ону рядом клеткаҕа били ыппыттара, ол иһин били как бы маннык бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Ээ, билсэллэр индиэсэ кинилэр. Аны хотон түгэҕиттэн биир түгэҕиттэн хибинньэни ылан холбоотоххуна эмиэ охсуһуу бөҕөтө буолар. Ол иһин били чугас-чугас турдахтарына кинилэр билэллэр буолла сыттынан билэллэр, ол иһин били оннук биһи таһаартыыбыт. Аны чоҕуна бу балар туспатылар диэн балар холбоссохтон охсуһаллар диэбит курдук да. Туох хайатаҕына эмиэ охсуһаллар аха. Сөп. Дьэр доҕоттор бу курдук наһаа үчүгэйдик хынньана сыталлар дии. Эттибит да кинилэр эмиэ биллэн турар бачча куйааска тиритэн хайаан буһан-хатан бөҕө буоллаҕа дии. Да. Мин маннык тиһаныыр этим ээ. Көннөрү уу кутан кээһэн баран хайаатаххына уу кутаҕын уонна ону хаалларан кээһэҕин. Оннук гыныллыбат бадараан буолан хаалар диэтиҥ дии. Уох, бадараан буолар кинилэргэ үчүгэй буоллаа дии, һэп. Мин ити улахан загоҥҥа быйыл бадараан оҥорботум, һэп. А так буоллаҕына бу манна биһи бадарааннаабаппыт, манна просто буоллаҕына эбиэт хаҕана уулатабыт. Хатса да хатабыт, онно эбиэт хаҕана уулатабыт. Аты бу маннык ото эмиэ кинилэр иһиллэр дии. Иһиллэр аха. Хибинньэ туох баары барытын сиир. Сөп дьэр доҕоттор, аны биһи манна үлэ-хамнас бөҕөтө буола турар дии өссө. Бу манна биһи ньирэйдэрбит бааллар. Быйылгы төрүөхтэр. Ээ, кып-кырачаас ынахтар. Хүрбэ гэнниктэн отто хүрбэ ньиирэй. Биһи отелбут буоллаҕына туохтан хаҕаламмыта январь ыйтан. Январь, февраль, март, мартан онтон апрель кыратык тохтообуттара, онтон апрельтэн ыла бу хайын хайыҥааҥа дылы хайыҥҥы төрүөхтэр эмиэ бааллар. Наһаа үчүгэйдэр диэттин бу. Ото били маннык хайааччылар ди соскаларынан аһатааччылар ди хорохтор, онтон эһиги маннык ылан биэдэринэн аһатар эбиккит ди. Аманнайгы кинилэр, конечно, икки нэдиэлэ эҥин сосканан аһатабыт. Онтон уже буллаҕына үлэбитин көҕүрүттэнэн кинилэри буллаҕына биэдэрэнэн биэдэрэҕэ көһөрөбүт. Да, уонна кинилэр бу биэдэрэнэн аһыыллара ордук. Дьэ оннотон бу манна көрөргө курдук күндү доҕоттор үлэһит бар. Кини аата Туйаара. Дьэрэ Туйаара үтүө киэһэннэн үлэ-хамнас хайдах баран иһэрин кэпсиэххэ. Үтүө киэһэннэн үчүгэй. Торбостор бырааттаахтар. Холобура бу Манчаары диэн оҕус Баһардаана диэн бу кыыстара Угулан Сахалена мааны кыыс. Атын бу хайдах тугунан аһаттыҥ? Мен булла бу хукуйууту кытта конбукорун буккуйабын. Ото бу кыралаахтар бар эби үт берем, эби үт. Бидди хомус. Кинилэр эмиэ маны быдьаһа-быдьаһа ыыллар диэбит курдук дии. Бу олус кини аччыктаабыт эбит. Бу иһирэйэ барыта Аһыгар төбөтүнэн киирэн хаалбыт эбит. Сөп дьэр доҕоттор, онтон бу куттанар курдуктар биллэн турар кырачаан ньирэйдэр буоллаҕа дии. Онон бу туох сухой үүппүт бу маннык сиэрэй дьүһүннээх буолар эбит дии. Аха, сиэрэй. Ата бу ынаххытыгар аһы-үөлэ хайдах хайдах хааччынан олороҕутуй? Бу ньирэйдэргитигэр. Бу ньирэйдэр кэннэрэ мин бараммын сухой үүтэ атыылаһабын уонна билиим былаана для телят до четырех месяцев, выше четырех месяцев диэн комбикорм специально атыыланар, ону атыылаһабыт. Комбикорму кытта сухой үүтү кыраларга буолла ынах үүтүн биэрэбит. Чэ икки ыйдарыгар дылы ынах үүтүн иһэллэр, ийэлэрин үүттэрин, онтон уже икки ыйдарын туолбутун кэннэ уже сухой үүккэ көһөрөбүт. Уонна постепенно комбикорм эбэбит. Дьэ бу Туйаара биэдэрэлэригэр эти сухой үүтү хайаан Хааһыта сухой үүккэ хааһы оҥорон ону ити биэрэр. Ити хааһы оҥорон биэрэрэ инник. Комбикорм для телят до четырех месяцев. Оччоҕуна бу манна түөт ыйдарыгар диэри ньирэйдэр турар буоллахтара дии. Ой-чуп, ой-чуп. Быйыл буолла төрүөхпүтүгэр тыһы ньирэй элбэх. Хас түөт түөт үһүрбэ ньирэйтэн түөт тоҕустаахпыт уона барыта тыһы. Ай, атын үчүгэй дии. Конечно, үчүгэй бээ буоллун тугайдарбыт аны ынахтарбыт бары биһиэннэрэ наһаа үүттээхтэр. Үүттээх ынах оҕото ньирэй үүттээх буолар. Тыый, наһаа үчүгэй дии. Боруошта үүтү баһылаабыккыт чочоона. Кыах-уох идэһэҕэ киһи уже олох кинилэри хатаан хайдах тыйбат үүттээх ынах оҕото буоллаҕа дии. Ол иһин эһиил олох тыһы ньирэйдэрбит уже борооску буолаллар буоллаа дии. Дьэ эрэ доҕоттору, бу курдук атын ньирэйдэрбит аһыыллар кинилэр уоннаттан биллэн турар улааталларын эрэ күүтэр буоллахпыт дии. Улаатан улаатан кыстыга тэҥҥэ таххан аха онтон уже ынах буолуохтара дии. Сөп, дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы барыаххайыҥ. Оттон бу мантан таҕыстахпытына утары биһиэхэ туох эрэ баар этэ дии. Биһиэхэ антах дальше буллаҕына туох баар? Сибинньэ хотоно маточная. Төрүөх, төрүүр сибинньэлэр хотонноро баар. Ото көрүйэн бу ньирэйдэргэ анаан тутууну хаһан тутан киирбиккитий? Э, бу бу загону буллаан мен хаһан хүрбэ үс сыллаахха туппутум. Аан бастыы манна хайын ынахтарбын үүрэтим. Онтон ньирэйдэри ынахтары хотоҥҥо үүр буолбуппут, онно ньирэйдэрбитин манна тутабыт, уонна ити хибинньэлэрбит наһаа охсуһалларын иһин манна итиннэ таһартыыбыт. Охсуһаллар диэ. Охсуһалларын иһин диэтиҥ дии. Сөп дьэр доҕоттор, аны билигин биһиги манна кэллибит. Бу көрөрүм курдук манна туох эрэ сыта, ким эрэ сытар дии бу. Оп! Дьэрэ көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Эй, көрүҥ эрэ бу кып-кырачаан буолаллар эбит дии уонна хас ыйынан эти маннык улахан буолалларый? Бу буоллаҕына икки нэдиэлэлээх эбинньэлэр. Һэп. Ону кини буолла 12 оҕолоох, 12 оҕо сылдьар манна. Хибинньэ буоллаҕына 12 оҕо оҕолонон баран, 12 оҕону хааллардаҕына стопроцентной сохраняемость диэн буолар, ол ата үчүгэй матка буолар. Ийэ хибинньэ эмиэ майгыта иин олох атын буолар. Сорохтор оҕолорун төрөөн баран тэпсэн кэбиһэллэр. Даже буоллаҕына, били оҕолорун ылан иһин кэбиспиэт иһин хибинньэлэр эмиэ оннуктар эмиэ бааллар. Көрүөн бу сытар дии бу ийэ хибинньэ ити хас оҕону төрөөтүй? Бу бу хибинньэ, например, 12 оҕону төрөөбүтэ уонна 12 оҕото барыта бааллар. Ээ, тыыннаах хааллар диэ. Аты биһи маннык тутан хабан көрөбүт да, ылан көрөбүт да, биир эмит кырачаас сибииннэни эбэтэр тахарга хаайыахтара дуо? Бу ол анараа килиэккэттэн бу ийэтэ буоллаҕына көҥөнүөн сөп. Ээ, көҥөнөр да? Дьон баарын кинилэр үрдээҕин билэллэр. Бу иһин бу мантан тутан бу буоллаҕына аҕыйах Мин тутуом ааҥҥын, аха, аха. Э, оттон манна ийэлэрэ суох эбит дии. Бу буола аҕыйах күннээҕитэ отъемнаабыппыт. Объемнаабыттар, аха. Э, отъем. Э. Бу балтараа айдара аҕа буолар. Манна таххан көрдөрөҕүн да. Мин балтараа Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Аха, аха, бак кээсаҥҥын. Туйаара, Туйаара. Аха. Дьэр доҕоттор, бу курдук. Иһибиннэлэр наһаа кыракый буолаллар эбит дии. Ото сотору кэминэн аҕыйах ыйынан эми уп-улахан ити ийэлэрин курдук ыйааһыннаах улахан буолуохтара дии. Чэ, төптөрү угабыт да. Аха, маны ылара Наталья. Сөп. Аха. Дьатын ата ти ати отъемнаабыт сибиннэлэргит хайдах тугунан аһыылларый? Так, отъемнаабыт сибинньэлэрбит буоллаҕына, биһи кинилэргэ чэ икки нэдиэлэ, үс нэдиэлэ туох аһатабыт. Икки нэдиэлэ ынах үүтүттэн бэссэбит. Хэп уонна комбикорм. Хааһы оҥоробут уонна ынах үүтүн эбэбит. Если ынах үүтэ суох буоллаҕына, урут ынахпыт аҕыйах биир ынахтаах эрдэхпинэ сухой үүт атыылаһар этим. Обязательно үүт иһиэхтээхтэр. Ата хаһааҥҥыттан ити хас ыйдарыттан улаатан баран улахан иһинэ аһыгар көһөллөрүй? Да, кинилэр буоллаҕына балтараа ыйдарыгар араарабыт, онтон буоллаҕына чэ үс-түөрт ыйдарыгар дылы маннык тутабыт, онтон уже туспа группировкалыыбыт. Онно эмиэ кинилэр ким эрэ улаатар, ким эрэ арааран маннык Калыбыт. Мотопомпанна. Сөп, дьэрэ тор курдук олус кэрэ айылҕалаах сирбитигэр төптөрү тахсан кэллибит уонна бу манна биһиги хонуу курдук баар дии. Бу хонуубутугар дьэ ыаммыт ынахтарбыт тахсан дьаарбайа сынньана сыталлар. Киэһэ ыанньык кэнниттэн биһи итиннэ түптэ оҥоробут. Билин була киэһэ айын наһаа элбэх туох Оба уонна ити туох комардар бааллар, олор наһаа элбэх буолаллар буоллаа дии. Ол иһин обязательно итиннэ кинилэргэ түптэ оҥоробут. Билин как бы уһуох курдуктар, ол иһин мааҕын түптэлээппит гынан баран, түптэ оҥордоххуна кинилэр буоллаҕына хайыылар сытан сынньаналлар. Манна хонноробут, сүһүлэрбитин, онтон хасса да эрдэ ыыбыт, ыан баран кинилэри ыыталыыбыт. Аны биһи ынахтары буоллаҕына түүн икки чаастан хаҕалаан ыыбыт, потому что сайын куйаас, Сарсыарда аҕыстан сүөһү күн үөһэ таҕыста даҕаны итии буолла даҕаны сүөһү ыһытынан кэбиһэр. Везде мээнэ били мэччийэ сылдьыбат. Итииргээн эмиэ ыһытар, ол иһин соответственно үүтэ аҕыйах буолар буоллаа дии. Ол иһин биһи икки чаастаныыбыт, түүн түөркэ бүтэбит. Түөрт чааска сүөһүлэрбит таххан бараллар. Сарсыарда аҕыска, тоҕуска дылы уже элбэх аһыыллар иһиллэр буоллаа дии. Оччоҕуна түүн түүн Түүҥҥү кэмтэн оттон үлэҕэ хааҕаланар буоллаҕа дии. Аһа, сөп дьэ күндү доҕоттор, билигин кылгас угуйук, ол кэнниттэн салгыахпыт. Оттон бу манна биһиги кэннибитигэр улахан киэҥ нэлэмэн хонуу диэтэхпинэ сыыспаппын дии. Бу манна туох эрэ былаан баар дуу, тутуллуохтаах дуу эбэтэр кыһыҥҥы кэмҥэ туох эрэ тура сылдьыбыта дуу? Эппитим курдук, били мин ийэм граналарыгар буоллаҕына город, город Якутстан бу иһир ылбыта, биир гааны арендаҕа ылбыта. Онтон кини кэнниттэн мин бу аренданы бэйэм ааппар көһөттөрөммүн, били мин ааппар сылдьар. Биһиэхэ бу бас билэрбит биир га. Ону бу өттүтүгэр мин дьиинэн туох тутуохтаах этим. Бу хибинньэ хотунум билин республика хибинньэ олох уох буолан мин хибинньэбин өссө элбэтиэхпин баҕарабын, потому что улуустар наһаа хибинньэҕэ наадыйаллар. Хибинньэбин элбэтэрбэр миэхэ, конечно, бу хотонум буоллаҕына кыра. Миэхэ олох сүүс свиноматка стабильно баар буолуохтаах диэн оннук баҕа санаалаахпын. Уонна ол сүүс свиноматка сылга иккитэ төрүөхтөҕүнэ мин, конечно, үчүгэй прибыльга таххар буоллаҕым дии. Уонна этэргэ дылы дьону хааччыйар буоллаҕым дии. Дьоннор эмиэ хибинньэ кылгас кэмҥэ ииттинэннэр эмиэ кинилэргэ эмиэ ас кэлэр буоллаҕа дии. Тыаларга эппитим курдук абырааттара, үүттэрэ элбэх. Ону мин манна дьиҥинэн хотон бу хибинньэм хотонун улаатыннарар баҕа санаалаахпын. Ынахтарым хотонноро хотоно баар. Уонна ол Ата бу манна бу өттүн көрдөхпүнэ чахчы даҕаны туох эрэ сир. сыстан турар. Диэти эмиэ эн бас билигэр бар дуо? Да, ити мин маннык биир гаабыттан ити араарбытым. Итиннэ буллаҕына ол онно буллаҕына мин бэбэр кыра дьиэ туттаары гыммытым, гараж уонна үлэһиттэргэ итиннэ дьиэ туттаары гыммытым. Дьиэ олорор дьиэ да? Олорор дьиэ, оттон манна үрдүттэн олорон эрэ үлэлиир гына кыһыннары. Уонна үлэһиттэр үлэһиттэр манна круглогодично олороллор буоллаа дии. Ол иһин үлэһиттэргэ иннэ эмиэ дьиэ тутаары гыммытым. Уонна хайыҥҥы беседка айын диэбит курдук. Уонна ынахтарбар туспа загон сарайдаах тутуохпун баҕарбытым. Били хайын кинилэр эмиэ кэлэн баран ити көрөҕүт ити күрүө кытыытыгар сыталлар. Иинэн сүөһүгэ маннык аһаҕас крышалаах эрэ сарай курдук тутаары гыммытым. Күһүн ардахтан саһаллар уонна бу күнүс буоллааны киэһээ күнтэн саһалларын кына. Уонна ньирэйдэргэ оҕус откорм, откормаҕа иитэр буоллахына обязательно, например, сентябрь ыйтан оҕуһу хаайан туран иитэр үчүгэй, потому что кини биһиэнэ обычно забойбут хака иһигэр ноябрь ыйга хаҕаланар буоллаа дии. Ону кинини хаайан туран биир күрүөҕэ хаайан туран оҕустары дополнительно олох күп-күөх отунан уонна хааһынан аһаттахха, конечно, соответственно, кинилэр улааталлар буоллаа дии. Ол иһин оннук кинилэргэ отдельно тутаарыбын эмиэ бу хобу манна баҕа санаалар элбэхтэр. Туох баар бу территория маннык аһаҕас буолбакка тутуу буолуохтаах. То ити билин хаччы игин кыратык туохпут үйэбит оннук буолла, кризис буолан, тон иһин биир онтукайбыт баҕа санаабыт туолуоҕа үлэлиирбит тухары. Күрүөнтэн бу олбуоргун иһин бэйэҥ тутуннуҥ да? Суох, олбуорбун мин итиннэ миэхэ эппитим Министерство сельского хозяйства манан туһанаммын махтаныам аҕай этэ, улахан махталбын тиэрдиэм этэ Николай Степановичка, Артем Александровичка, кинилэр бу министерстволар миэхэ көмөлөһөн благоустройство диэн программаҕа киирэммин бу целый биир гааны бүтүнүү огораживание оҥорбутум. Бэҕэт билэҕит бу материал сыаната ынырык ыарахан. Полностью даже киһи чааһынай олбуорун оҥороругар сүүһүнэн тыһыынчаны барыыр дии. Сүүһүнэн уонна эмиэ хаччыгын мунньунаҥҥын, хастаһыл мунньунаҥҥын туттаҕын дии. Ону бу айылаах улахан территорияны маннык кинилэр миэхэ көмөлөспүттэрэ. Хэп, онно вообще бу ферма закрытай буолуохтаах. Атын сүөһү кириэ уохтаах, вообще по правилам оннук буолуохтаах, закрытай буолуохтаах. Хэп, уонна министерство буллаҕына миэхэ туох көмөлөспүтэ газгольдер Хэп, онтукайым буоллаҕына газгольдерым барыта оҥоһуллан турар. Просто да Баран көрүөххэ Бу котельнайым. Аха, котельнайбыт иннэ турар. Уонна газгольдерым бу манна биир емкоһым манна сытар. Хэп, уонна итиннэ бу хаҥа хотон тутуннахпына былаан быһыытынан хаҥа свинарник тутуннахпына биир газгольдер онно тимирдиэхтээхпин. Хэп, уонна оччоҕуна били сүөһү бэйэтэ сылааһынан турар. Хаһан баҕар хэп. Бу сытар. Бу Э бу хиран тыарда. Чугаһан көрөбүт да арыйан көрүөхпүн сөптө. Кыратык өҥөйөн өҥөйөн көрбөппүт да. Э сөп. Дьэр бу маннык короче бу биһи туохпутун биһи бу ынах хотонун газ киллэрбэппит, потому что ынах бээтин сылааһынан турар, онно бу биһи арочное сооружение буолан адьака хылаас. Хэп, онно ынах бээтэ хылааһы таһаарар, киниэхэ отопление наада туох вентиляция эрэ наада үчүгэй. Хэп, ону биһиэнэ вентиляцията үчүгэй. Онтон бу хибинньэҕэ обязательно газ наада, ону ити хаҥа хотон мин туттан бараммын, маны бүтүннүү барытын үлэҕэ киллэриэхтээхпин. Ити хоторутааҕыта туттубутум диэтиҥ дии тиһибииннэлэр туохтарын оннотун бу көрөргө хаҥа пристрой соҕус быһылаахта бу. Бу эрдэ бу маны бу эрэтэ хэп онтон былырын биһи баппатахпыт ол иһин бу пристрой туттубутум. Э ото бу манна төһөлбөх төбөҕүн батаран хытаҕыный? Хобу манна билин ийэ хибинньэлэр хыталлар, манна оҕолоох хибинньэ хытар, итиннэ оҕолортон арахсыбыт ийэлэр хыталлар. Атаак кыһын буоллаҕына биирдии клетка, хин биир били хотоммут кыра буолан биирдии клеткаҕа соответственно үстүүгүн хибинньэни угабыт. Онтон төрүүр кэмнэрэ кэллэҕинэ кыһыннары онно кинилэри үүрэммит ити тус-туспа маннык клеткаҕа уган төрөтөбүт. Буоллаҕа дии. Көрүү мин маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу кэнники кэмҥэ уопсайынан бу Сахабыт сиригэр биллэн турар Саха сирин олохтоохторо бары өттүн билэн олорор буолуохтаахтар. Свинокомплекстар хабыллыбыттара дии. Онон сиэттэрэн дьон тус бас билиилэригэр баар сибииннэлэрин эмиэ эһэн саҕалаабыттара. Ону эн ханаан хайдаҕый уонна оттон бу сибииннэргитин ону хайдах ааһан тулуйан олороҕутуй диэххэ. Ата эһиги эмиэ улахан туох буоллаххыт Ото мин ол ийэм урут хаҕалаатаҕа дии, ону иһин биир мин олох туһунан сылдьыбатах буоллаҕым дии. Кэлэ бара мин урут ветеринарияҕа үлэлээбитим, ону иһин биир кэлэ бара ийэбэр наар көмөлөһө сылдьар буоллаҕым дии. Ону ол көмөлөһөрбөр иһин биһибинньэни билэр буоллаҕым дии. Ол иһин бэтим мин били үөрэнэн хаалбыт буоламмын дуу, хайдах дуу наһаа ыарырҕаппаппын. Отон көрөрүм курдук көрө сылдьабын. Курдук көрөрүн иһэн туох толоруйбатах курдук да? Туох туох толоруйбатах. Ото, конечно, ол чааһынайдар наһаа эспиттэр дии санаабаппын. Улахан, конечно, Скотарский свинокомплекс, уонна эти Марха киэнэ уох буолбуттара. А так, оттон бу куоракка мин баарбын, уонна аҕыйах улуустарга эмиэ кыралаан хаһаайыстыбалар бааллар быһыылаах. Ону билин дьон именно хибинньэни иитиэн наһаа баҕарар. Ону эдэр ыччаттар, конечно, хибинньэ иитэн эмиэ икки үс маточное поголовье тиэрдэллэрэ буоллар хибинньэн даҕаны кини эн зоотехнически үөрэтэҥҥин ветеринария өттүтүнэн иин үөрэтэҥҥин үчүгэйдик ииттэххинэ хибинньэн эмиэ ынырык барыстааҕа уонна барыстаах да барыстаах конечно хэп уонна ол туох диэхпин баҕарабын оттон эдэр дьоннор хибинньэни ылсаннар ити илин эҥэрдэр игин Бүлүү эҥэрдээр игин хибинньэни иитиэ этилэр буоллаҕа дии. Уонна биһи саха дьоно наар эт сиибит, ынах этэ уонна хибинньэ этэ. Уонна хибинньэ этэ дьигинэн сыалаах, ону бары пупы игин дииллэр. Ол диэн сыыһа дьигинэн если маннык үчүгэйдик ааҕан көрдөххүнэ учуонайдарынан дакаастаныллыбыта хибинньэ этэ туох даҕаны били сыа киһини уотар иһин диэн буолбатах, наоборот правильное питание кини киирэр. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Дьэ бу көрөрбүт курдук куоскалаахпыт игин эбит дии. Барта баар эбит диэбит курдук. Сөп дьоттон уопсайынан бу маннык маннык диэн дьон үксүн эдэр ыччат өйүгэр ханыыр даҕаны, ыйыталаһар даҕаны буолуохтаах. Маннык тыа хаһаайыстыбата уопсайынан төһө маннык бас билэр хаһаайыстыба төһө барыыстаах дьарыгый диэн. Тыа хаһаайыстыбата, конечно, биһи норуоту аһатан олорор буоллахпыт дии. Эт буоллун, хибинньэ да буоллун, поросенок буоллун, ынахтан үүт. Мин санаабар барыстаах. Отон барыстаах буолан мин билиһиджир буоллаҕым дии. Оны бир билин наһаа ыарахаттар кэллилэр, оппут, игин, ити соляркабыт, игин дии, хаччы иин өттүнэн ыарахаттар кэлэллэр. Ото хин бир хайда эрэ хантан баҕар быыхат баар диэммин иһин биир оннук диэн мин туохтаахпын толкуйдаахпын. Оннук наһаа үчүгэй күүстээх ханаҥ эйиэхэ иннин диэки өрүү бара турдун хаам үһөп. Онотон ити от тиэтибитте. Бачча элбэх сүөһүгэ төһө элбэх оту оттуугунуй дуо атыылаһаҕын дуо? Мин буоллаҕына соҕотох бэйэм соҕотохпун, ол иһин буоллаҕына оту бүтүннүү атыылаһан олоробун. Баҕарахтартан атыылаһабын, чааһынайдартан атыылаһабын. Ото кыстыгы 110 тонна отунан туоруубун. 110 тонна. Көрүөн уопсайынан бу маннык диэн эмиэ ыйытыы үөскүүр. Бу дьэ эн бас билэр сиргэр үктэнэн турабыт. Манна эн ити сылгыларыҥ, сибиинэлэриҥ бааллар. Маннык быһа ааҕан, суоттаан көрдөххө, төһө элбэх баранарый баранарый уонна барыыһыраҕыный диэн кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына. Оттон оннук именно мин хатаан этэр кыаҕым суох, но Бу барыта буоллаҕа дии бу аамай үрдүнэ оттон астара-үөллэрэ буоллаҕа дии оттон бу ону ааҕан бу уотуҥ тугуҥ иин барыта киирэ сылдьар буоллаҕа дии. Ол конечно барыта үүт хаччытынан, поросенок атыытынан иин бир ороскуоппун бүтүннүү барытын хабынабын. Бу маннык хаһаайыстыбалаах киһиэхэ хаччы кэлэр, хаччы оны тута бара турар буоллаҕа дии. Да, потому что бу тыыннаах кыыллар буоллаа диэн кинилэри күҥҥэ үстэ хатыаххын наада, уулатыаххын наада, ким эрэ ыалдьар, хайыыр, эмкэр, томкор, үлэһиттэр, хамнастара. Иһин биир күн аайы маннык хаччы бара турар. Били туох курдук Буолбатах, предпринимателлэр занимаются гыналлар дии, ону маны ата атыылааннар, кинилэр онон барыстаналлар, ол табаардара ыйанан турар, онтон барыстаналлар. Ото бу тыыннаах кыл, кини ону хатаан ыйаммат. Кини аһатыахха наада, аны 100 кило үктүөр дылы киниэхэ элбэх аһы аһатыаххын наада. Ынахтан үчү элбэх үүтү ылар буоллахына эмиэ соответственно эмиэ үчүгдүү аһатаан, уулатаан, онно ыйан иһин биир ороскуоттанаҕын. Биллэн турар оннук буоллаҕа дии. Иһин бир эмиэ прибыль баар бөҕө буолла. Прибыль баар буолан биһүллии сылдьар буоллахпыт дии. Кини онтон те күүтүллүбэтэх түгэннэр эмиэ баар буолуохтарын сөптүү. Бу ынахтарыҥ сибинилэриҥ эмискэ ыалдьан хааллахтарына хайыгыный? Так, ыалдьан хаалар буоллахтарына, отто бэйэм ветеринар киһи ветеринарный врач быһыытынан бэйэм, конечно, иһин бэйэм первый туохтарын бэйэм хайыыбын. Уонна бу миигин кытары управление ветеринарии города Якутска үлэлээн олорор, бииргэ үлэлээн олоробут. Ол кинилэр специалистара Хатасский ветеринарный участок. Кинилэр ветеринардар баар буолан дьиҥинэн биһи бу хаһаайыстыба баар хэп. Тоҕо диэтэр хаамай ветеринардары дьон өйдөөбөттөр постоянно мин иһиттэхпинэ оннук хайда эрэ ээ кинилэр услугалары хаччы дииллэр гынан баран кинилэр услугалары оннук хаччы диэн улахан хаччы диэн хайаабаппын государственнай буолан хаччылара киһи төлүүр үчүгэй Онно кинилэр баар буолан бу хаһаайыстыба баар, потому что кинилэр эпизоотическай обстановканы бүтүннүү тутан олороллор. Например, допустим, мин була бу хибинне төрүүр, онтон били вакцинация ылаллар. Хэп. Ол вакцинациялалларын мин кинилэргэ звони гынабын, этэбин бу хибинне төрөөтө диэн кинилэр схема оҥороллор. Схеманнан кэлэн туох баар вакцинацияларын одноля уонна наар били хылаайылыахтаах вакциналарын баартын туруораллар, дезинфекция оҥороллор, Манна киирэн бээлэри көрөн тахсаллар. Ону ити мин ветеринардары кытта ыкса үлэлэһэрбиттэн онтон олус үөрэбин. Уонна мин санаабар кинилэр баар буолан мин бу хаһаайыстыбам хайда турар буоллаҕа дии. Доруобай хибинньэттэн элбэх поросенок ылабын. Доруобай ынахтан, конечно, элбэх үүтү ылабын. Ити кинилэр үлэлэрэ эмиэ баар. Сөп дьэ махтал Наталья Егоровна бүгүҥҥү үөрүүлээх киэһэҕэ биһиэхэ бу бэйэҥ бас билии туһунан кэпсээбиккэр өссө даҕаны эн үлэҥ үүнэ-сайда чэчирии турдун. Онон бүгүн Наталья биһиэхэ эттэ бүгүн мин үөрүүлээх төрөөбүт күнүм диэтэ. Онон сиэттэрин эмиэ эйигин эҕэрдэлиибит. Махтал бүгүн кэпсээбиккэр. Дьэ күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр хас сирдээх сын биһиги сайылык диэн биэрибитин куоттарымаҥ көтүтүмэҥ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар киэһэ сэттэ аҥаар чаастан сэрдээҕэ бас билэр хаһаайыстыбалары сырдатабыт сайылык биэриигэ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.